lang. Mainit pa yan eh. Oo, mainit pa. O, sige, mapapaso ka. Huwag mong kakainin yan. Oo, amoy lang, amoy. Pinapalamig pa. Tsaka hindi yan yung inyo. Ibang luto yun sa inyo. Prito yan. Mainit pa, pochi. May bibigyan ko kayo niyan pag malamig na, ha? O, ikaw din? Hingi ka din? Ha? Kayo? Sino pang hingi? Oo, mainit pa, pochi. Mainit pa nga minggay eh. O, nakikita mo, musok. Sige, sige, mapapasa yung tang mo. Mainit. Oo, mainit yan, mainit. Bagong luto. Bagong luto. Libre amoy, libre amoy. Bawal kainin, mainit. No, betchay no, mainit. No, before. Ako, mahuhulog yung itlog dyan. Diyan pa talaga kayong dalawa eh. Bawal. Pwede lang amuyin, bawal kainin, mainit. Mainit. Ay, amoy lang, amoy. Ikaw, Betchaya, amoy ka din ng chicken? Amoy. Oo, amoy lang, amoy. Amoy lang, amoy. Mainit yan. Very good. Oo, amoy lang. Bawal pa kainin, mainit. Oo, amoy lang, amoy. Oo, may